bass. What, the Manhattan Prata is kind of like that. What's that? Manhattan Prata is like that. Oh, is it? Yeah. They have musicians there? It's like a whole building is like that. Oh, I didn't know that. It's a nice airport and then it's the basement is all also. Wow. All right. Oh, no, Sato's going to play guitar, right? Yeah. Perfect. Let's see who does better. Yeah. You want to play flute? I'll play guitar. Can I play your guitar? Doing good. Yeah, I mean that note was good. That what? Oh, yeah. Yeah. I'm safe. You have somebody new today? Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Invite everybody to be seated. Happy to see many kids here. We hope everybody will participate and pray and sing. And we welcome all the people who are joining us from home as well. And together, we set on this journey called Shabbat. We're going to begin on page 10 with the first line of the last stanza. Find the last stanza, first line of the last stanza, page 10. Igalena in Sim Shalom. If you have a Sidur Sim Shalom, those who are at home, you'll find Yedid Nefesh on page 252. Igalena, Igalena, ופרוס חביב עליי את סוכת שלומה. יגאלנה, יגאלנה, ופרוס חביב עליי את סוכת שלומה. את סוכת שלומך יגאלנה, יגאלנה, ופרוס חביב עלי את סוכת שלומך יגאלנה, יגאלנה, חביב עלי את סוכת שלומך יגאלנה, יגאלנה, ופרוס חביב עלי את סוכת שלומך. Turn to page 11, Lechuner Anana, page 254 in Sim Shalom. Lechuner Anana, L'Adonai, Nariya, Letzor Yishenu, Nikadma Fanav, Metohoda, Mizmirot, Nariya, Lo, Yagadol, Adonai, Malach Gadol, Elohim Asher B'yado.
בואו נשתחווה ונכרע לפני, נדרך לפני אלוהינו עושנו קיום. אל תקשו לבבכם כי מריו הגרוע עשה במדבר אשר ניסו נאותיכם. 40 שנה אקוד בדור האומה עם טועה לבבם והם לא ידעו דרכיים אשר נשבעתי ויפים אם יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר החדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. ספרו בגויים כבודו בכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומהולל לאמור, נורא הוא על כל אלוהים. כל אלוהי עמים ואלים, ואדוני שמיים עשה, חול והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו. אמרו לאדוני משפחות עמים, אמרו לאדוני גבור ואור, אמרו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובונה חסרותיו. השתחוו לאדוני בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ. אמרו בגויים אדוני מלך, עבדים כל תבל מעלימו. יאמין יאמין במשרים, ישמחו שמיים ותגרה, ציר המים ומלואו, ירושלים וכל אשר בו. אז ירננו כל הצייר לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, ישפוט אל בארץ צדק ולעמים באמונתו. Page 15, אדוני מלך הגלה לספסחו רבים, ענן ורפל סביבה וצדק ונשמע על כיסו. הרים קנון יבשו חונכתי חסן. ראשו כל עובדי פסד המתארים באלוהים. שמה ותשמח ציון, ותגרנה בנות יהודה, למען משפטיך אדוני. כי אתה אדוני עליון על כל
נפשות חסידיו מיד רשעים יצילם. אור זרו על הצדיק ולשרי לב שמחה. שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. מזמור שיר ה' שיר חדש כי נפלאת. הושיע לו ימינו עזרא קודשו. זכר חסדו ואמונתו. הריעו לאדוני כל ארץ הריעו לאדוני כל מזמר וזמר בכינון. ירם הים עומדות תבל ויושבבה נערות ימחה וכף יחד הרים יבנינו לפני אדוני קיבה לשמות הארץ ישבות אבל בצדק וימים במשרים אדוני מלך ירגזו עמים אשר גרומתם בארץ אדוני לציון גדול בה. ציון גדול רמו ידעו שמך גדול ממנו רק קדוש הוא ועוז מספר. עמוד ענן ידבר עליהם שמרו עדותיו חוק נתן לעמו. אדוני אלוהינו אתה ניתם אל נושא היית להם ונוקם על עלילותם רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. Page 21 or 260. מזמור קטנים הבו לאדוני אלים הבו לאדוני כבוד ואור.
difficulty with Lecha Dodi, page 23 or 262. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת, לשם ולתפארת ולתהילה. לך אדוני לקראת קלה, בני שבת נקבל, בני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, יהי מקור הברכה. מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך אדוני לקראת קלה, בני שבת נקבלה, בני שבת נקבלה. מקדש מלך אל מלוכה, ומצאים מתוך ההפכה. רב לך שבט ביים בגבך, והוא יחמול, והוא יחמול עלייך אמרה. לך אדוני לקראת קלה, בני שבת נקבלה, בני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי, על יד בני שי ותלה, קורבה אל נפשי, קורבה אל נפשי גאה. לך אדוני לקראת קלה, בני שבת נקבל, בני שבת נקבלה. אדוני לקראת קלה, בני
ולא תקלמי מה תשתוכחי ומתני ביצור אני אבי ונברתה נראתי לה נכדוני לקרקדה ונשבת לקבלה נכדוני לקרקדה ונשבת לקבלה והיו למשיסה שוסי ורחקו כל מבלעי יסיס עלי כמסות חתן חתן על קדן לכדוני לקרקדה ונשבת לקבלה לכדוני לקרקדה ונשבת לקבלה ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על ידי ופרצי ונשמחה ונגילה לך אדוני לקרקדה ונשמה לקבלה לך אדוני לקרקדה ונשמה לקבלה היי נה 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 יא נה יא נה יא נה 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 היי נה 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 יא נה יא נה יא נה יא נה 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 היי נה נה יא נה יא נה היי נה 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 היי נה נה יא נה יא נה יא נה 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 היי נה 나 야 나 야 나 나 나 나 שלום עטרת מלך גם בשמחה ובצהולה תוך אמונה עם סגולה אוי חלה שבת המלכה לך דודי Kabbalat Shabbat Kabbalat. Remain standing as the mourners in our community come in. We offer condolences this Shabbat to Rochelle Friedrich and her entire family on the death of her father, Maurice Friedrich, and to Eileen Lehner and her children, Max and Ari, on the death of her father, Sandy Lehner, this week as well.
We also offer condolences to Larry Boulder and Rabbi Eva Sachs Boulder, their children Amalia and Kate and Anissa, and their entire family on the death of Larry's mother, Claire Boulder. They are in Colorado. The words of comfort are on page 26. המקום ינחם אתכם בתוך שאר אבלי ציון וירושלים. May God comfort you along with all the other mourners of Zion and Yerushalayim. מן השמיים תנוחמו. May you find comfort from heaven. Please be seated. We turn to מזמור שיר ליום השבת, page 27 or 266. We'll join together to sing Magadlu, a few lines down from the top. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, זמר לשמך. כרגיל בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי רצון ועלי נבל. לפרוח לשעים כמו עשר והציצו כל פועליה ולשם. כי הנה אויביך אדוני וחנו לפלו כל פועליה ומטרם כרם קרנים בלותי ושמר ענן. ישר יצורי ולא עוולתה אדוני מלך ושלבש לבש אדוני עוזי תעזר אבתי כל תבל ולתימות נכון כיסך מעם תכננו עד לביתנו הקודש אדוני עדותך נאמנו מאוד לביתך נא הקודש אדוני לאורך ימים. Shabbat Shalom to everyone. Today was a day known as Pesach Sheni. Pesach Sheni is a second Pesach. It comes a month after Pesach. And it's related to a story, actually on Pesach Sheni, on the second Pesach, many people have the custom of eating matzah at home. So I had matzah for breakfast today. And it's a day that goes back to a story in Parshat Beha'alotcha, in the book of Bamidbar, in the book of Numbers. It happened that when the Israelites had left Mitzrayim, the first year after they left Mitzrayim, actually, and the second year now, came the time to celebrate Pesach. So everybody celebrated Pesach in the desert. The first time, the first Pesach they celebrated back in Mitzrayim, before they left. The second time they celebrated, they're already out. And there were some people who were in a state of ritual impurity because they had been in contact with dead bodies, people who had died. And people could not celebrate and eat the Pesach, the meat of the Pesach sacrifice, if they were not in a state of ritual purity. And so those people were prevented from eating. And they went to Moshe, and they said to Moshe,
listen, we didn't have an opportunity to eat because we were not in a state of purity, but we want to participate. We don't want to be left outside. Moshe didn't know what to do. So he consulted with God. And God said, look, anybody who did not have an opportunity to celebrate Pesach because they were in a state of impurity or because they were away from the community, they were traveling and they were too far, those people can have a redo. They can do it a month later. They can actually celebrate Pesach a month later. It doesn't happen for any other holiday. Not for Rosh Hashanah, not for Yom Kippur, not for Sukkot, not for Shavuot. Only Pesach gets a person an opportunity who could not do it at the regular time with the rest of the community. They could do it a month later. And so today was actually 30 days after we celebrated Pesach. Today, the 14th of Iyar, was Pesach Sheni. And there's a very deep teaching. I mean, people just eat matzah on Pesach Sheni. There's some communities which celebrate a little bit more. Some Hasidic communities have a little bit more of a celebration like Pesach. But there's a very deep message in this, which is, and many people have spoken about Pesach Sheni as another opportunity, a second opportunity. We don't always have a second opportunity in life. Sometimes we're lucky and we missed something in the first place, or we do it wrong. We don't get it right. And then there is a second opportunity, and it's very important that we embrace second opportunities in life, because sometimes a third opportunity doesn't ever come back. And so the teaching is just to take advantage. If we miss the first time and a second opportunity comes, just go for it. Now, you know a man by the name of Jordan Neely. Does it ring a bell, that name? Somebody who didn't have a second opportunity because he was murdered in the subway in our city this week for the crime of living with mental illness and being homeless. He was murdered in the subway because people felt uncomfortable around him. And so somebody got up and put him on a chokehold and killed him. He didn't have a second opportunity. And so we have to think about that when we come across situations like this in our community, in our neighborhood, in our city. What does it mean for somebody to end their life like this and never have an opportunity again? He was a dancer, he was an artist. There won't be another opportunity for him. Beyond this wonderful teaching about second opportunities, Pesach Sheni has another teaching. And the teaching is that the people who had not been able to celebrate Pesach at the right time in the wilderness are the ones who came to Moshe and said, we don't want to be left out. We don't want to be and go through the year without the opportunity to celebrate Pesach. We missed the opportunity, but we don't want to miss the opportunity for good. We don't want to be left out. And that's when Moshe went and asked God, and God said, they should not be left out. And so the teaching here is to think about who are the people who are left out. Who are the people who are knocking at the door of our lives, the door of our homes, of our families, of our community, and are being left out? Who are the people who have not been included here? The people who should be here, who should be part of our community, are not here because they have not been invited in, because when they come in, they feel ashamed, because we have not been open and embracing. So there are many people like that in the Jewish community who are at the margins of the community, who have been excluded, sometimes actively and sometimes they get the message. They're not wanted. And so this Pesach Sheni is an opportunity to think also about that, not just about second opportunities in life,
but also about who are the people who want to participate, who want to come into, who want to have a piece of the ritual, of community, of prayer, of Judaism, of mitzvot, of Torah. And they're not allowed or welcomed in. I invite us all to be sensitive about that. Just look around, and we have a wonderful community, and we're all wanted here. But there are some people who should be here, and for whatever reason, they haven't felt that they can be part of this community or other Jewish communities or part of the Jewish people. So I leave you with that to think as we turn to Baruch Hu on page 39A. 39A. Please rise. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. May be seated. We continue with the bracha. First ברוך bracha. אתה Baruch אדוני atah מלך העולם אשר בדברו, מערי ברוך ובפותח אשר בתמונה משנייתם. מעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה. אדוני צבאות שמו אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב הרבים. אהבת עולם בית ישראל מחמת התורה ומצוות ומשפטים אותנו לימד. כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נגע יומם בלילה ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך בשוכבך ובקומך וקשרתם נאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך ושמעתי שמוצותה שנוחים מצוות. שמתם את דברים ראשיכם ושבתם אותם לעמוד בניכם ולבדתם אותם מהשמיים עליו של אמור. ויאמר אדוני משה לאמור דבר בני ישראל. אל תזכרו אז כמוצותי ותן דרשים גדלכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי לכם ישראל אני אדוני אלוהיכם.
אמן ואמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא 43a. ונתן לעמוד רגלינו מלחמת במות אויבינו כנגד. Selanu nisimanu kemama. We pray for redemption, page 44. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לכנו שירה ובשמחה בקודש נורא תהילו אוסף מלכותך ואהובניך בוקע היה לפני משה זה אלינו ואמרו אדוני לו לעולם כי פדנו נא את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. We pray for peace, page 45. השכיבנו אדוני לשלום עמידנו שאת כנפיך תסתירנו כאל שומר מצילנו. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם ופרוס עלינו שלום אחד ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו והכבוד עמו ישראל ועל כל יושבי תבל ועל ירושלים אמן ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדור תמיד עולם ששת ימים עשה אדוני את השמיים
Shabbat Page 46. יתגדל ויתקדש שמי רבה ועלמא נברא חירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל בגלה ובזמן קריב יאמרו אמן. יש מרבה מברך לעלה ולעלה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבך ונחמתה דמירן בעדנה אמן. We face Yerushalayim for the silent Amidah. The formal text is on page 47 to 52, or the prayers of your own heart.
We remain standing. Vayichulu, page 53. Vayichulu hashamayim v'haaretz בכל צבעם, ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים בארץ. מגן אבות מדברו, מחיה מתים במאמרו, האל הגדול שאין כמוהו. המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח להם. לפניו נעבוד ביראה ופחד ונודה לשמו בכל יום תמיד. המון הברכות אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת וברך שביעי, מניח בקדושה לעם מדושני עונג, זכר למעשה בראשית. אלוהינו אלוהי אבותינו אבותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו מצוותיך, ותן חלקנו בתורתך, שבנו מטובך ושמח נפשנו משועתך, ותאר ליבנו לעבדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון שבת קודשך, וינוחו בה ישראל מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. קדיש שלם, page 54. קנדל והתקדש מרבה בעלמדי ורק יראותי ומחוקתי וחייכון וביומכון וחייך בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך ועל המולד מנועדיה יתברך וישתבח ויתפאר וינסה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודש הבריחו לילה מכל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמים רן מעמה ויאמרו אמן. נתגבת פלוטון ובוטהון דחו ישראל קדם אבהון וישמעיה ואמרו אמן. יש למה רבה מן שמיה וחיים עליהם וכל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום We turn now to Kiddush on page 55 and pass cups of juice around and sing a little bit and invite those who are at home to put a Kiddush cup with wine or juice. חבריי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה וראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים.
כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת. We invite all the children who are under the age of bar bat mitzvah, b mitzvah, to come for a blessing. There are many here. So. המלאך הגואל אותי, מלאך בהם אשמים בשם אבותיי, בשם אבותיי אברהם ויצחק ויתגול הרוב ויתגול הרוב בקרב הארץ. שימח אלוהים כשרה רבקה חבדיה, ושמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. עלינו. עלינו לשבח אדון הכל. ארצות ולא שמענו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם. אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. הוא האלוהים בשמיים ממעל ונס מתחת עינות. אוקיי, נקבל לכם. כי המלכות שלך היא ולעולמי עדים לו בכבוד, כתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We invite those who are in mourning or marking a yard site to remain standing, and those who are on Zoom to unmute at this time for Mourners Kaddish, page 58. יתגדל ויקדש שמי רבה, אמן. בעמה דיברה ירותי וימליך מלכותי, בחייכון וימכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב יאמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם על פני המיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה ברכו, לעילה מנקו ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ויאמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום ועושה ועל כל יושבי תבל ויאמרו אמן. To be seated, we once again wish our condolences to Rochelle on the death of her father Morris, and to Eileen and her mom on the death of Eileen's father Sandy Lehner, and to Larry Boulder and Rabbi Eva Sex Boulder and their children Amalia and Kate and Anessa on the death of Larry's mom Claire Boulder.
We want to also wish a Mazal Tov to Jesse Miller and Chip Perro on their recent wedding, and extend a warm Mazal Tov to the entire Meyer, Haim, Miller, and Friedman clan, to Antonio Pagliaro Geller on the publication of his book, The Evil Eye, The History, Myself, and the Magic of the Quiet Curse. Sounds like it's another Harry Potter book, but it's not. Mariella and Gabrielle Melamed and their family on being honored at the Fundación Tzedakah annual benefit. And we also want to wish a big Mazal Tov to our Rabbinic fellow, Aaron Leven, who finally we can actually say where he's going next year. He's going to be the Associate Rabbi at Nefesh in Los Angeles, so we're really excited. He's making his way back home to the West Coast, and we'll miss him here. And he'll be ordained in a week and a half. It's almost last 2 weeks from yesterday, and we'll look forward to the beginning of June, hear his last of our Torah. He still has a couple of papers to finish. That's right. And Not out of it comms. yet. We're keeping an eye on you. That's Make right. sure that you finish on time. Yeah, it's important. Yeah. And our Otherwise, they're going to have to have another year of fellowship here. Our former fellow, also Grace Gleason, who's going to be the rabbi in Greensboro, North Carolina, at a conservative shul there. So Mazal Tov to you, Aaron. And we also want to wish a Mazal Tov, Rabbi Nama Kelman. I saw her here. She was here. She was here, and her daughter is Rabbi Lior Ezrahi is here, and Ilan Ezrahi. Nami will be honored at the HUC ordination on Sunday for her years of service to the Reformed community as the dean of the Rabbinical School most recently. And in Jerusalem, Nami has given an extraordinary amount. I mean, her life's work is making liberal Judaism alive and purposeful in Israel, which has been no easy feat. And she's fought really hard for that. And so it's a beautiful thing to be able to celebrate her and her all the gifts she's given to not only the movement writ large, Israeli Judaism writ large, but also the students of HUC who she's been so dedicated to. So Mazal Tov. I do also believe there's a group of Israelis who are here. I don't know under what guise you are, but welcome. Bruchim Abayim. We're glad to have you. And tomorrow morning, well, actually, those who are here for the Aviv dinner are welcome to proceed to the Frankel Hall, which is down below. Margaret is here, and we invite you to join for dinner for 20s, 30s, and 40s. If you're in that age bracket and you don't have a place to go, maybe it's worth checking in with Margaret. Tomorrow morning services, you can begin at 8:45 with Hachana Tefillah for preparing for prayer in person with Roly, singing piyutim, liturgical poems, 9:30 Shabbat morning services. And at the end of services, it's Mental Health Awareness Month, speaking of what Roly spoke about Jordan Neely, and the need for our country, our city, the world to really figure out what it means to support those with mental illness and the many ways it manifests. Tomorrow at the end of the service, we're going to have a Narcan training and conversation about addiction. There's a family that their daughter died of an overdose, and had she be given this Narcan shot, then she would have survived. And that's the case of many in our midst. And so it doesn't actually take that much to know how to do this and to also administer. And so we're going to be doing that at the end of the tefillah. And after Kiddush, there'll be a conversation about addiction. Tuesday evening online, Roly and I at 7:15 will be sharing the outcomes of our strategic refresh. That has been a conversation we've been having, work we've been doing with consultants, engaging the community. Not over 900 people in the community filled out a survey. There have been many focus groups. We hope you've been participating, and if you didn't participate up until this moment, the great thing is the purpose of the strategic plan is to create a path forward so everyone will have a place. No matter where you are, no matter what the beautiful teaching that Roly gave about Pesach Sheni, this is another chance to rethink our community and look to the future of the third century. Our vision of the vision for BJ in 2025 will be our bicentennial, and then we move into the third century. So we hope you'll join us online at 7:15.
all the information as you can register on the website after Shabbat. Wednesday, we'll continue our Pirkei Avot series, this time with Rabbi Sarah Krinsky, who's at Adas Israel in Washington, D.C., and it's the first fellow actually who is serving with a former fellow who's the senior rabbi, Rabbi Lauren Holtzblatt. So we're really happy to have Sarah teaching. And save the date for the annual meeting, which is coming up on Tuesday, June 6th. And finally, there's a lot of work to support asylees and migrants in our community who are being housed at the Church of St. Paul and St. Andrew, who are living in hotels in our midst. And there's a clothing drive. We're collecting clothing for migrants, refugees, and asylum seekers, and it will be distributed at a weekly resource fair. So items can be dropped off on BJ on weekdays through May 12th from 7 a.m. to 7 p.m. So you can just drop your stuff off. We'll be collecting. And if there's anyone, we're trying also to create, if people need a place to go for Shabbat dinner, a list of our members who are willing to host people for Shabbat dinner or Shabbat lunch. So if you'd like to be a part of that effort after Shabbat, you can email info@bj.org. Finally, I just want to give one other beautiful teaching about Pesach Sheni, which is that the question was, what were those people doing that they were defiled? And there were many conversations the commentators had about who they were actually burying. And one of the commentators teaches that they were burying people that didn't have someone to bury them, which is another beautiful teaching that our job as community is to take care of those who don't have people to take care of them, and to be the family and the community to those who might be alone or might not have family or friends to take care of them. And we hope that we will be all the things that Roly spoke about, and additionally that the mitzvot are there for us to collectively hold each other through. And we pray, particularly as we're moving into the strategic refresh, that that is the nature of who we will be and who we can be, and that each and every one of us will both be a part of making that true and also be supported in your whatever journey you're traveling, that you'll feel like you're not alone. We'll conclude with Shalom Aleichem on page 73 in Lev Shalem. Shalom Aleichem, Malachi Yasharet, Malachi Elyon, Mimelech Malachi Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Shalom Aleichem, Malachi Yasharet, Malachi Elyon, Mimelech Malachi Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Shalom Aleichem, Malachi Yasharet, Malachi Elyon, Mimelech Malachi Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Mourners Shalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Mimelech Malachi Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Mourners Shalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Mimelech Malachi Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Mourners Shalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Mimelech Malachi Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Mourners Shalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Mimelech Malachi Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Mourners Shalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Mimelech Malachi Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Mourners Shalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Mimelech Malachi Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Tzedkem Shalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Mimelech Malachi Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Tzedkem Shalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Mimelech Malachi Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Tzedkem Shalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Mimelech Malachi Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Adonai Oz, Le'amo Yiten, Adonai Yivarech, et
וחותמיו בשלום. אמן. שבת שלום. שבת שלום.